Jotono no hambai. Horo phano mani sijak prai, sijak prai khe phano ma phaikha khlaiya, Facebook live o phaiya hwnwi tongmani no ma phaikha do. Aboni bagwi ang puila bo nakar sano, video rok clear wngya phano wngwi mano. Tamo khe kisa hor wngwi nai ma phaikha. Phiya ba ang tini Facebook live o phainani kok tongmani ya hai phano thaisa thaini kokno ang norokno sanani hwnwi ma phaikha. Bises khlai tamo topic no twi ang tini kok sanai hinkhe, o kokno sanani swkang ang jotoni thani nakar sano. Bubagra je kok samano, Tripura rajyoni Tiprasa hai khe bo Jonojati Morchani General Secretary pho Bipin Debbarma je Bubagrani birudde je kok samani, o kokno ang kiphilna hwnwi phaio tini. Bubagra tamo saka, tei bo tamo saka, omno twi nai ang tini sachinai. Kok wngkha hai se Bubagra saka, ADC amchaio, mane kunu national party no sitokya. Hake Bipin Debbarma tamo saka, gonotontro odhikar, gonotontro rajyo o jotoni no odhikar tongo hwnwi sao. BJP khlai mano, CPM khlai mano, Congress khlai mano. Abo tei kaisa line o thango. Bipin, nwng rajnitik tei kisa swrwngdi. Rajnitik ni basa nwng bujiya kho. Nwng general secretary wngwi mano, bwswk jora nwng rajnitik rwngwi nai, nwng general secretary wngkha, abo to kebo saimaya. Phiya ba nwng rajnitik basa bujiya kho, rajnitik basa nwng tei kisa swrwngdi. ADC o sitokya mane bo khe tam uansukha, totally BJP rokno sitokya. Are rajnitik ni basa abo haya. Bubagra tam saka kaham khe khwnai naidi. ADC o BJP no sitokya, bo khe party no sitokya, abo uansugwi tongo. Are party ya. ADC ni council bo bono nwng tabuk CPM no sita sitok. Omoni jobab rwgra di swkang. ADC ni council bo bono CPM ni khoroksa ba MDC kwrwi, nwng bahai khe ADC o hapnai ba? ADC council bo bono nwng bahai khe hapnai? 2026 ni ADC nirbachon o BJP no kaisa phano seat riya. O kok se sao. Nini BJP ni hoite kunu MDC se kwrwi hwnkha hwnkhe nwng bahai khe ADC council, ADC o hapnai? BJP no habwi mejat khlainai bolte nwng tam buji kha ba? BJP no 28 ta ADC ni seat o ek jona no phano BJP no pass khlai riya, o kok se sao, kaham khe buji di rajnitik. Arga gonotontro ni kok nwng sai tongo. Gonotontro nwng kaham khe bujiya kho, gonotontro tamo? Kaham khe buji di, gonotontro tamo hwn? Gonotontro wngkha jani songkha kwbang bini kok se nangnai. Songbidan jespa wngwi tongthwng. Songbidan o kwbangma right tongo. Songbidan ni right dano mane bwswk jora twi songbidan ni right dano manijak nwng abo ano phunugwi da mano? Songbidan ni right nwng oro kok sai tong, songbidan no tisao. Songbidan ni right o tongo. MLA phano wngthwng, MDC phano wngthwng, EM phano wngthwng, romni tabuk MP phano wngthwng, Lok Sabha ni MP phano wngthwng, Rajya Sabha ni MP phano wngthwng. By chance kunu karone ekta seat khali wngkha hwnkhe, 6 mas ni bisingo a jaga by election khlaina nango, hai khe bo upo nirbachon khlainani nango. Obo khe songbidan ni raida. ADC o kwbangma tabuk MDC rokni seat khali tongo. 2 bosorni saka wngwi tongo. Nwng aswkno gonotontro raida si tongo hwnkhe, nwng aswkno songbidan ni raida si tongo hwnkhe, o jaga tangwi by election khaliya khlai ADC o. Bini sai ulo seat khali wngmani Bidhan Sabha, Bidhan Sabha se already by election hai khe bo upo nirbachon wngwi thangkha, ADC tangwi khlaijakya sa. Abo to songbidan no right tong ble. Songbidan ni je raida mada mani jakha ano kisa clear khlai di, Bipin Debbarma. 2016 o je oro village committee nirbachon wngwi thangmani, 5 bosorni bagwi, 5 bosor por por Bharatni gonotontro ni rajya o 5 bosor por por songbidhanni onusare jekunu nirbachon ma khaio, 5 bosor bini meyad, Rajya Sabha simi se 6 bosorni. Haikhe 16 o je village committee nirbachon wngwi thangmani, bini somoi sima bwswk, 16 khe 17, 18, 19, 20, 21. 21 no village committee ni bini somoi sima par wngwi thangkha. Tini bwswk choli tong? 21 ni simi tini bwswk choli tong? Tabuk 25, 26 wngnaikha, 5 bosor otikranto wngna nai tongkha. Songbidhanni mutabek nirbachon khwda khlaijakha. Aswk nwng songbidhanni kok sai tongnai, aswk gonotontroni kok sai tongnai. Khwda khlaikha abo? Abo haiya. Gonotontro hwnkhe jani songkha kwbang. Songbidhanno raida tongphano, songbidhanni right tongphano, raida tongphano, ain tongphano, o ainno Bangla bai khe hwno bono bridhangul. Yasima bura phunugwi nai, dama chapa rwinai bono, by election hai khe bo upo nirbachon khlainani kok tongphano khlai riya khlai tongwi mano. Abo hwnkhe gonotontroni power, rajnoitikni power. Buji kha da nwng tabuk? Buji kha da sadi, o nwng je ADC o BJP rokno sitok ya hwnmani. IPFT BJP je somoyo jot wngwi thangmani habwi bo naiphai di ta. Ari? Songbidhanni mutabek phaidi nwng aphuru. Gonotontroni raida twi phaidi nwng aphuru. Nono ADC o khoroksa bo nono MDC pass khlainani rwglak o Tiprasarok. Bahai khe nwng council bobono hapnai? Amra Bangalini khoroksa bo MLA kwrwi, Bidhan Sabha bo jur khlai habwi da manwi ba? Bidhan Sabha odhibeshon jur khlai habwi da manwi ba? Ei abo hai se khlainai. BJP rokno ADC ni council bobono habwi maya jat samung khlainai. Habwi maya jat samung bahai ADC nirbachono nongno ekta seat bo nongno jidinani riya. Obo hai khe kwrak se ma khlainai hwnwi se bubagra sao. Rajnitik no aswk klaisa ta uansuk di. Rajniti khlaimani nwng koi bosor wngkha o swkangni chwrairok? Are BJP ni general secretary wngwi thang hwnkhe nwng sob kisi sio abo kok ya. Rajnitik nwng swrwngnani tongkho. Rajnitik tei kisa swrwng di. Rajniti nwng tei kisa swrwngnani tongkho. Haino lwngka bok bok wng phaima bai, hai press meet khlai rwma bai rajniti wngya. Buji kha da tabuk kaham khe? Are gonotontro ni kok sai tongo bo. Songbidhan ni kok sai tongo bo. Songbidhan ni raida twinai kaibwswk khlaijak kha ba? Samung implement kha khaijak ba? Are IPFT BJP jot sorkar tongphuru already Bidhan Sabha odhibeshono TTC bill pass khlai ri rohoka. Town Committee bill pass khlai ri rohoka. 125 amendment bill pass khlai ri rohoka. Implement tabuk bo khlaijak ya, tamo khe tangwi implement khlai abo? Abo to gonotontro ni rajya ble, nwng bill pass wngjak no to nwng implement khlai man ble? Khlaiya, tangwi khlaiya? Gonotontro ni power no ba shokti no opobebehar khlaio, opobebehar, buji di, kaham khe khlai man ble? Abo tamo ba? Bo biyang biyang kokno se bo sai tongo. Kaham khe buji di rajniti. Aswk kwlai se ya. Je hotat khlainai BJP ni tabuk Jonojati Morcha ni General Secretary wngwi thangkha. Aswk bai ya kho rajniti. Onek kisu swrwngnani tongkho. Ni rajniti khlaimani koi bosor wngkha ba? 90 ni chwrai rok. Hoito ano nwng chwrai hai khe nukna. Ang 77 o jonmo ani. Hoito kagoj potro ang kisa boyos kom ri nakha. Ani main boyos hwnkha hwnkhe ani 77. 77 ang jonmo. Koi bosor wngkha nai di. Nini boyos ni sai ani rajnitik boyos se bango. Ang nini sai siwa kok ya, are Ingreji, Hindi, Bangla kaham khe sai mankha hwnkhe no Neta wngwi mano abo kok ya, rajniti ni somoi nwng onek kichu kaham khe sinani nangnai. Hai Ingraji kaham khe sai mankha hwnkhe no bo neta wngwi maya. Buchidi kisa kokno. Bubagra samani kokno se bo bujiya kho. Are bo khe tam buchikha? ADC o BJP rokno sitokya, mane bo khe abo tam kha, gonotontro ni odhikar o joto nini tongo. Gonotontro o abo simi buchigo. Gonotontro bahai khe tongo abo naiyano. Gonotontro bai tamo khlaimano abo naiyano. ADC o nono kaisa bo nono.